Baengh orn nyei njiec aanx oc, nor. A'hneiv aengx duqv buatc mbuo jiu-baang doic norm-norm อาทิตย์ nor, mv baac se buangv deix nyei oc, mv bung maaih deix dingx laaih deix, mv bung buangv nzengc mi'aqv nyei hnoi. Nyei hnoi win mv deix, mv deix maaih deix yiem, tiuv jienv mingh tiuv jienv yiem, da'yaauc nyei oc. Nor, laengz zingh Tin-Hungh. Mangc gaax mbuo maaih mienh muoz doic yiem dieh norm รัฐ, dieh norm deic-bung, yiem go nyei kaeqv daaih nor, tov mbuo sopv jiez sin oc. Yie mbuo oix ndau wuov zipv dangh mbuo. Mangc daaih mv maaih mborqc. Ih hnoi zuqc haiz yuoqv nyei oc. Ih hnoi ndau wuov zengv yuoqv deix nyei. Mv baac mbuo gorngv mv maaih 100 degree nor, mbuo gorngv longx haic nor oc. Ndau wuov zengv laangh deix nor. Se ndau wuov mv maaih se daaih ndau wuov mbuo ganh nyei hmuangv doic ndau wuov yietc zungv duqv buatc doic. Laengz zingh Ziouv. Ih zanc mbuo daux gaux oc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv jiu-baang doic ih hnoi maaih baengh orn nyei aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yaac fu-sux Ziouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, meih beu jienv yie mbuo yietc zungv yiem norm ziangh hoc duqv Ziouv baengh orn, yaac yie mbuo oix muangx Ziouv nyei Ging-Sou waac ih hnoi fin-saeng yaac maaih qaqv nyei zunh doz. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aengx beu jienv ninh mbuo dorh nzung nyei yietc zungv maaih sing-qiex baaux nzung ceng Ziouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh beu yie mbuo yietc zungv duqv baengh orn, dongh maaih ziangh hoc daaih nyei wuov deix ninh mbuo yiem biauv yaac yiem Facebook fai yiem YouTube mangc jienv nyei norm ziangh hoc, meih Ziouv yaac caux ninh mbuo dongh yiem, yaac goux jienv bun ninh mbuo baengh orn nyei. Mv gunv ninh mbuo daaih maiv taux, mv baac meih Ziouv caux ninh mbuo dongh yiem. Mv gunv yiem haaix norm dorngx, meih Ziouv caux dongh yiem yaac ziux goux, yaac meih Ziouv beu jienv yie mbuo ih hnoi daaih nyei duqv Ziouv baengh orn daaih liuz zungv baengc zungv ndutv sin bun ninh mbuo nzuonx mingh, yaac maaih baengh orn nyei sin zaangc zungv longx nzengc nyei oc Ziouv aac. Yie mbuo fungx norm ziangh hoc yie mbuo oix koi leiz-baaix dor-ziec dengv Yesu mbuox. Aamen. Hello, haaix dauh baengh orn nyei fai? Baengh orn nyei aac? Ok, ih zanc souv jiez sin oc. Yie longc nzengc yie mbuo qiex baaux nzung ceng Ziouv oc. 24 green. Okay, let's go ahead and start. Norm naaiv nzung baaux jiex nyei haaix dauh haih nyei borqc jangx jienv oc. Okay, 24 green. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ceng Zaangc Diex, ceng Yesu, ceng Singx Lingh. Ziouv nyei mengh dorh jiex. Naaiv gorngv caux naaiv baamh gen nyei jauv oc, maaih i diuh hnangv, yie mbuo mingh haaix bung mingh hec beiv jangv. Okay? 82 green and then twice and 83 green twice. 68. Tin-Hungh hnamv haic mbuo. 72. Ih zanc taux fongc horc, fongc horc nyei cuotv wuov. M'zing mbuo daaih mangc mv buatc bungx oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh, mbuo aengx duqv buangh mbuo baaux nzung gorngv mbuo nyei Ziouv za'gengh mbuoqc horngh oc. Laengz zingh Ziouv zoux mbuo nyei hungh oc. Ih zanc norm ziouc mbuo yietc zungv daux gaux fongc horc oc. Yietc zungv laengz zingh. Yie mbuo longc zaangc Diex Tin-Hungh, Ziouv za'gengh longx haic, Ziouv za'gengh mbuoqc horngh haic. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv zoux yie mbuo nyei Ziouv, zoux yie mbuo nyei hungh. Yie mbuo laengz zingh. Yie mbuo horpc zuqc hnoi-hnoi ceng Ziouv, zanc-zanc ceng Ziouv, mv baac yie mbuo longc ih hnoi leiz-baaix hnoi duqv gapv zunv yiem naaiv ceng Ziouv caux ndaamv-dingh. Yie mbuo oix fongc horc yie mbuo sin, yie mbuo nyei hnyouv bun Ziouv, yaac aengx fongc horc deix zinh nyaanh bun Ziouv jiu-baang zoux Ziouv nyei gong. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo hnoi-hnoi maaih nyanc maaih hopv, yaac maaih lui-houx zuqv. Yie mbuo maaih cie niouv jiex mingh jiex daaih. Daaih naaiv zoux leiz-baaix yie mbuo mv zuqc yangh jauv, yie mbuo niouv cie hnangv. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv za'gengh longx haic. Ih zanc norm ziouc yie mbuo fongc horc deix nyaanh zoux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv dorh jienv bun yie mbuo, bun yie mbuo haih longc duqv horpc deix nyaanh daaih zoux Ziouv nyei gong. Yaac tov Ziouv ceix fuqv bun jiu-baang mienh muoz doic yietc zungv laanh laanh oc. Dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei, Ziouv hiuv duqv. Ziouv aac, tov Ziouv ceix fuqv bun laanh laanh. Laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv. Yie mbuo nor fongc horc dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox fongc horc. Aamen. Okay, dongh haih wuov deix aengx souv jienv oc. 232. we turn up the mics a little bit? And the piano? 'Cause I can't really hear the piano, too. Okay, 100 green. It's not really loud. Because I can't hear you. Okay, 100 green. Okay. 100 green. Zueiz duqv, zanc tov mbuo nyei fin-saeng faaux daaih zunh Ziouv nyei doz. Baengh orn yaac a'hneiv oc, a'hneiv gorngv yiem Ziouv nyei biauv, Ziouv nyei nza'hmien ceng mbuo Tin-Hungh. Mbuo haiz a'hneiv nyei fai? A'hneiv yietc zungv gorngv Haa^le^lu^yaa, ceng Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh oc, laengz zingh mbuo nyei Ziouv, yaac laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh, dorh nzung nyei guanh caux nyienz keyboard, nyienz guitar nyei, ninh mbuo gengh nyienz duqv longx yaac baaux duqv longx oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv. Ndaangc yie gorngv Ging-Sou nyei ziangh hoc, yie laengz zingh taux mbuo F&F nyei group. Ninh mbuo laengz zingh jiex daaih norm leiz-baaix ninh mbuo bun duqv deix lui nor, za'gengh nzueic haic naaiv. Ninh mbuo bun taux gorngv laengz zingh fin-saeng nor, yie gorngv ih hnoi yie zuqc zuqv jienv nor, za'gengh nzueic haic, nyaanh lingh lingh nyei mbui oc. Zeiz haah? Mv baac wuonv duqv luv yie oc, jangx jienv nyaanh camv nyei mv baac laengz zingh ninh mbuo nyei guanh bun zingh nyeic za'gengh longx haic oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Dorh ziec mbuo nyei Ziouv oc, Ziouv za'gengh longx haic. Haaix zanc yaac ceix fuqv bun mbuo jiu-baang maaih naaiv nyungc hnamv, naaiv nyungc eix, jangx taux Tin-Hungh nyei bou. Dorh ziec Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo nyei guanh oc, dongh mbuo bun nyei. Yie nziex gorngv dorngc fai, F&F group fai? Zeiz oc, thank you, laengz zingh. Ih hnoi Ging-Sou nyei waac yie se gorngv taux dongh naaiv aqv. Mbuo duqv njoux se weic sienx fim yiem Yesu Giduc oc. Mbuo duqv njoux se weic sienx fim yiem Yesu Giduc. Se mv zeiz weic mbuo zoux nyei kuv sic, se mv zeiz mbuo nyei mengh dauh, mv zeiz haaix laanh nyei mengh dauh, mv baac weic mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc zoux nyei gong, mbuo cingx daaih duqv njoux oc. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc. Daux gaux liuz mbuo doqc Ging-Sou. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh, dorh ziec haic Ziouv. Yie mbuo yiem Ziouv nyei biauv, Ziouv nyei nza'hmien, yie mbuo ceng yie mbuo Tin-Hungh, taaih yie mbuo nyei Ziouv. Zaangc Diex aac, laengz zingh Ziouv nyei en, tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie, Ziouv meih nyei bou, taan Ziouv nyei waac, yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo maaih Ging-Sou koi daaih caux jienv mangc oc. Yiem E^fe^so Sou 2 zaang 1 lorz 10 yiemc oc. Zinh ndaangc laaix meih mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac yaac baamz zuiz, meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Wuov zanc meih mbuo kungx gan baamh gen orqv haic nyei za'eix hnangv. Meih mbuo muangx gunv ndaamv-lungh wuov dauh, dongh ih zanc yiem maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh nyei hnyouv zoux gong wuov dauh mienv. Zinh ndaangc mbuo yietc zungv yiem wuov deix mienh mbu'ndongx, kungx ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux, sueih ganh nyei sin, ganh nyei hnyouv oix zoux nyei ziouc zoux aqv. Weic naaiv, ziux mbuo nyei fiem-fingx mbuo m'daaih hnangv wuov deix nor, zuqc Tin-Hungh nouz mbuo. Mv baac Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic mienh, yaac ndongc naaic hnamv mbuo. Maiv gunv mbuo laaix maiv muangx Tin-Hungh nyei waac dorngx daic mi'aqv, ninh bun mbuo caux Giduc nangh daaih ziangh jienv. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh bun mbuo caux Giduc juangc maengc nangh daaih yaac caux ninh zueiz jienv wuov tin-dorngh. Tin-Hungh hnangv naaic zoux weic nqa'haav gitv-gitv lungh ndiev ninh haih biux mengh ninh hlo haic nyei en, dongh ninh longc Giduc Yesu biux mengh ninh ndongc haaix hnamv mbuo. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Se Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih, bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, weic yiem seix zaangc zoux kuv sic, dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc liuc leiz ziangx oix mbuo zoux nyei kuv sic. Yietc zungv gorngv Aamen. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh. Dorh ziex mbuo nyei Ziouv oc. Mbuo haiz liuz Ging-Sou nyei waac, Ging-Sou nyei waac maaih camv nyei, mbuo mangc taux deix ninh eix leiz. Da'yietv ginc mbuo mangc taux da'yietv ginc duqv ziangh jienv yiem Giduc. Ging-Sou porv mengh yiem mbuo duqv doqc jiex daaih gorngv taux mbuo duqv ziangh jienv yiem Giduc se da'yietv nyungc. Cuotv liuz Giduc, cuotv liuz Giduc, mbuo mv maaih lamh hnamv, yaac mv maaih dorngx kaux aqv, yaac mv maaih ganh dauh Ziouv, mv maaih ganh dauh zienh daaih njoux mbuo. Yiem Gong-Zoh Sou da'4 zaang 12 yiemc yaac gorngv, cuotv liuz Yesu, Tin-Hungh mv ganh ceix norm mbuox bun lungh ndiev mienh duqv njoux. Zeiz nyei, Ging-Sou mengh mengh nyei nuqv taux bun mbuo baamh mienh duqv hiuv, cuotv liuz Yesu, mbuo mv maaih dieh dauh Ziouv aqv. Da'nyeic, cuotv liuz Yesu oc, baamh mienh oix zuqc daic yiem zuiz, maengc cuotv liuz Tin-Hungh. Cuotv liuz Tin-Hungh, cuotv liuz Yesu, mbuo se benx zuiz-mienh, mbuo zuqc daic yiem zuiz gu'nyuoz. Mv maaih haaix dauh biaux duqv ndutv zuiz. Ging-Sou yaac mbuox mbuo laaix gong-zinh bun mienh zuqc daic, se laaix mbuo baamh mienh maaih zuiz oc. Da'faam, yangh ei waaic haic nyei baamh gen. Mbuo baamh mienh mbuo ginv ei yangh mbuo ganh nyei eix, ei mbuo ganh nyei hnyouv. Mbuo mv oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo oix zoux horpc mbuo ganh nyei hnyouv. Da'feix ginc yaac gorngv zoux ei ganh nyei hnyouv hanc zoux oc. Maaih ziex nzunc mbuo oix zoux ei mbuo hnyouv, mbuo mv oix ei mbuo Tin-Hungh, mbuo mv oix ei Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo. Mbuo mangc gaax mbuo loz-maengc mbuo buatc naaiv fangx nyei fai? Fangx gorngv mbuox mbuo, mbuo loz-maengc, loz-hnyouv, loz-zuiz, mbuo haaix zanc aac zoux zuiz nyei nouh, oix zuqc nyiex jienv, ndaam jienv, buix jienv, hniev haic nyei ga'naaiv-buix, mv maaih haaix dauh tengx mbuo zorqv guangc, mv maaih haaix dauh tengx mbuo tutv nqoi. Yiem mbuo ganh nyei zuiz mbuo ganh oix zuqc daic. Ging-Sou gorngv, weic naaiv ziepc nzaangc jaax yiem wuov ndaangc zuov jienv. Se gorngv haaix dauh daaih lorz Ziouv Yesu, mangc taux ziepc nzaangc jaax jiex daaih nyei zuiz, gunv ndongc haaix hlo, ndongc haaix faix, mbuo nyei Tin-Hungh haih guangc duqv nzengc. Mbuo mangc liuz, daaih lorz liuz Ziouv Yesu, yiem Ziouv Yesu gu'nyuoz jiex wuov maengx bung mingh benx haaix nyungc? Benx nqa'haav hingv, benx siang nzengc mi'aqv. Ninh benx kuv mienh, mv maaih zuiz-nipc ndoh ninh. Meih yaac mv zuqc ndaam, mv buix ga'naaiv ndongc naaiv hniev. Mbuo buatc nyei fai fangx naaiv? Gorngv taux mbuo daaih sienx liuz Yesu nor, mbuo maengc jiex maengx bung, mbuo zuiz-nipc zuiz-ndaamv, Ziouv Yesu tengx mbuo guangc nzengc mi'aqv. Naaiv se mbuo zuqc yiem Yesu oc. Da'nyeic ginc mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei en. Mbuo doqc jiex daaih jangx mbuo hiuv duqv Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, Tin-Hungh nyei en, muangx longx oc. Tin-Hungh nyei en da'yietv ginc, en bietv maiv haih duqv. Grace cannot be earned. Mbuo jangx jienv oc. Tin-Hungh nyei en mbuo bietv maiv duqv, mbuo maaiz maiv duqv, mbuo fiou gong-daqv yietc seix mbuo yaac maiv haih duqv Tin-Hungh nyei en, weic zuqc naaiv nyungc en naaiv, mbuo daic mbuo yaac maiv haih duqv, mbuo longc zinh zoih maaiz yaac maiv duqv, mbuo yietc liuz fiou gong-daqv yaac maiv haih bietv maiv duqv Tin-Hungh nyei en. Da'nyeic ginc, weic ninh korv-lienh caux hnamv oc. Mbuo mangc taux Tin-Hungh en se biux mengh ninh ganh hnamv taux mbuo baamh mienh, ninh ganh korv-lienh taux mbuo baamh mienh. Weic en mbuo cingx duqv njoux oc. Weic en mbuo cingx duqv njoux. Mbuo jangx longx weic en, mv zeiz mbuo zoux kuv sic oc. Weic Tin-Hungh nyei en mbuo cingx duqv njoux. Da'feix, baeqc baeqc bun yiem Giduc Yesu. Weic haaix diuc? Mbuo mangc taux norm fangx naaiv, mbuo buatc taux norm fangx, mv gunv mbuo zoux gong ndongc haaix kouv, mbuo bietv maiv duqv. Mbuo gorngv mbuo zoux gong bouh hniev, nziex mbuo haih, Tin-Hungh haih guangc mbuo zuiz, Tin-Hungh haih korv-lienh mbuo, se mv zeiz nyungc. Zoux gong bietv mv duqv Tin-Hungh nyei en. Hnangv yie mbuox mbuo nor, zinh nyaanh yaac maaiz maiv duqv. Mv zeiz fiou gong-daqv duqv nyungc, se weic Tin-Hungh nyei en, se yiem Yesu Giduc. Weic haaix diuc? Ninh ganh oix zuqc siev ninh nyei maengc daaih, ninh nyei maengc naaic jaaiv haic nyei maengc. Maiv haaix dauh maaiz duqv, maiv haaix dauh bietv duqv. Naaiv nyungc en naaiv, Tin-Hungh ganh bun yiem Yesu Giduc wuov nyungc. Mbuo mangc taux da'faam ginc, duqv njoux en se weic sienx fim. Duqv njoux se weic sienx fim. Tin-Hungh nyei njoux en se yiem mbuo sienx. Da'yietv ginc maiv zeiz mbuo ganh, se Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Se maiv zeiz mbuo ganh zoux nyei kuv sic, mv baac Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic. Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic se yiem Ziouv Yesu Giduc. Dongh Ziouv Yesu ganh oix zuqc mingh taux ziepc nzaangc jaax, ninh ganh oix zuqc ding jienv wuov, ninh ganh laengz siev daic, ninh ganh laengz daic weic lungh ndiev mienh. Maiv haaix dauh haih zoux duqv. Mbuo baamh mienh, kuv mienh, mv daix mienh, zoux kuv sic yaac div mv duqv Ziouv Yesu nyei gong. Weic zuqc mbuo baamh mienh maaih zuiz, mbuo baamh mienh maaih uix, mbuo baamh mienh la'hopv. Mbuo mv haih duqv Tin-Hungh nyei en. Mv gunv mbuo ndongc haaix longx, mbuo yaac mv haih duqv naaiv nyungc en. Ging-Sou gorngv naaiv nyungc en yiem Tin-Hungh daaih, se yiem Ziouv Yesu Giduc, Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic oc. Da'nyeic, maiv zeiz weic gong, maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Mv zeiz mbuo zoux nyei gong weic zinh weic nyaanh. Mbuo gorngv, Ov, yie butv zoih butv zieqv, benx haic millionaire, corc Tin-Hungh longc yie aqv, Tin-Hungh hnamv yie aqv. Mbuo nziex mbuo butv zoih butv zieqv, mbuo dorh nyaanh daaih an njiec Tin-Hungh nza'hmien, corc Tin-Hungh zipv mbuo. Mbuo maaih hnyouv haaix nor hnamv, gorngv, Ov, naaic. Gorngv taux naaiv yie zuqc gorngv yiemc, yiem Ging-Sou oc, Ziouv Yesu gorngv maaih i laanh mienh. Maaih laanh naaiv mingh taux singx dinc, yiem jienv Tin-Hungh nza'hmien, ninh daux gaux mbuox Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh aac, yie yietc norm leiz-baaix yie bun 10 gouv meih, yietc gouv yie bun 10 gouv meih. Yie mv hienx auv mv hienx nqox, yie zoux kuv mienh, maiv hnangv wuov maengx dauh ga'naaiv waaic nor. Ninh gorngv ninh naaiv fiou gong-daqv zoux kuv sic zoux longx haic aqv, corc Tin-Hungh hnamv haic ninh aqv. Wuov maengx dauh aac, corc Tin-Hungh maiv a'hneiv nor. Mv baac dongh dauh daaih taux ninh gorngv mbuox Ziouv Tin-Hungh aac, yie za'gengh zuiz-mienh, yie mv puix Ziouv, ndoqv jienv m'nqorngv gueic jienv nzueic ninh la'kuotv. Ziouv aac, yie gengh zuiz-mienh, mv puix meih. Tov meih korv-lienh yie. Ziouv Yesu gorngv dongh dauh aqv, Tin-Hungh zipv. Mv baac mv zeiz dongh butv zoih butv zieqv wuov dauh, weic zuqc maiv zeiz mbuo zoux nyei kuv sic bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo, mv baac weic mbuo sienx Tin-Hungh, sienx Yesu, dongh Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Dongh naaiv aqv, njoux en se dongh naaiv nyungc. Mbuo aengx mangc taux norm fangx mbuo buatc nyei fai? Maaih dauh gorngv, Will work for salvation. Aengx maaih dauh gorngv, Grace nor, mbuo buatc nyei fai? Maaih dauh gorngv, Yie zuqc zoux weic njoux en, zoux gong, zoux gong ndongc haaix kouv, zoux gong, zoux gong, zoux gong. Dongh naaiv aqv, maaih mienh gorngv zuqc zoux gong camv, zoux kuv sic, zoux naaiv zoux wuov, mbuo duqv njoux en aqv. Maaih mienh gorngv mbuo haaix nyungc aac, dongh mbuo haih zoux nyei mbuo zoux nzengc aqv, bun Tin-Hungh aqv. Dongh naaiv nyungc naaiv longx jiex, corc Tin-Hungh a'hneiv zipv mbuo. Mv dauh aqv ninh hnangv nor hnamv. Ninh gorngv mbuo zuqc bietv cingx daaih duqv njoux nor. Mbuo zuqc zoux gong bietv, Tin-Hungh cingx hnamv mbuo. Mbuo zuqc zoux gong camv nyei weic Tin-Hungh, mbuo cingx daaih duqv njoux nor. Mv dauh gorngv oix zuqc zoux gong bietv cingx daaih duqv. Wuov maengx dauh ninh gorngv weic en, weic en cingx duqv njoux. Mv zeiz mbuo zoux nyei gong, weic Ziouv Yesu zoux nyei gong nor. Mbuo buatc norm fangx wuov, dongh naaiv aqv. Hnangv nor ih hnoi nyei Ging-Sou biux mengh gorngv oix mbuox taux mbuo yiem naaiv Baulo fin-saeng duqv fiev naaiv deix E^fe^so buonv sou naaiv. Mbuo hoqc jienv daaih duqv i buo norm leiz-baaix aqv. Naaiv se benx da'feix norm leiz-baaix, gorngv taux sienx fim, gorngv taux Tin-Hungh nyei en, bun mbuo mv dungx bieqc dorngc hnyouv. Mv zeiz mbuo zoux nyei kuv sic bun mbuo duqv njoux, mv baac weic Tin-Hungh nyei en bun mbuo duqv njoux. Se gorngv mbuo duqv njoux daaih, mbuo maaih hnyouv buoz-sux Tin-Hungh, maaih hnyouv buoqc-zaangc Tin-Hungh, maaih hnyouv zoux kuv sic, mv nyungc naaiv ganh nyungc gaax. Mv baac mv dungx bieqc dorngc hnyouv gorngv laaix yie zoux nyei kuv sic duqv njoux, se mv zeiz oc. Mbuo zoux kuv sic, muangx oc, mbuo duqv njoux liuz, mbuo zoux kuv sic weic bun Tin-Hungh. Naaiv se dongh naaiv aqv. Wuov nyungc, laengz zingh Tin-Hungh. Setv mueiz waac, zoux haaix nyungc, zoux haaix nyungc duqv njoux weic sienx fim? Muangx longx oc. Zoux haaix nyungc duqv njoux weic sienx fim? What does it mean to be saved by faith? Mbuo muangx, weic Tin-Hungh nyei hnamv, da'yietv nyungc, weic Tin-Hungh nyei hnamv. Da'nyeic nyungc, weic Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Yaac njoux mbuo, maiv zeiz weic mbuo zoux nyei kuv sic, mv baac se weic Giduc zoux nyei kuv gong. Weic Ziouv Yesu zoux nyei kuv gong yiem wuov ziepc nzaangc jaax, mbuo baamh mienh daaih cingx duqv njoux. Se gorngv mbuo weic mbuo zoux gong bietv mingh tin-dorngh la'naaic, maaih ziex dauh zoux duqv longx haic. Maaih ziex dauh fiou fim fiou gong-daqv, taux suonc domh mienh, hnamv mienh hnamv muoz, zoux kuv sic, mv deix naaic, dongh ninh mbuo hnangv nor zoux mv deix aqv, duqv mingh ndaangc aqv. Faa^li^si Mienh mbuo buatc nyei ndongc wuov, weic ninh mbuo dorh Ging-Sou, weic ninh mbuo njaaux leiz nyei fin-saeng ziex dauh. Mv baac Ging-Sou maaih yiemc ninh gorngv mbuo oix zuqc aengx zoux gauh longx jiex mv deix Faa^li^si Mienh, mbuo cingx daaih haih duqv njoux. Weic naaiv mbuo hnangv nor haih zoux duqv, mbuo mv haih zoux mv duqv. Weic naaiv mbuo zuqc daaih kaux mbuo Yesu Giduc. Weic naaiv mbuo daaih kaux mbuo nyei Ziouv, mbuo cingx daaih duqv njoux. Mv zeiz zoux nyei kuv sic oc. Se weic Yesu zoux nyei kuv sic bun taux mbuo laanh laanh, bun taux mbuo lungh ndiev mienh. Haaix dauh daaih sienx Yesu Giduc, wuov dauh ziouc duqv njoux en, wuov dauh ziouc duqv njoux. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo a'hneiv nyei fai duqv haiz njoux en? Njoux en se bietv maiv duqv, maaiz mv duqv, fiou gong-daqv yaac mv duqv, zuqc yiem Ziouv Yesu Giduc. Mbuo zuqc sienx ninh, kaux ninh oc. Yietc zungv gorngv Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh, dorh ziec mbuo nyei Ziouv. Ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac se nzengc mbuoqc naaiv oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, dorh ziec Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv. Ziouv bun yie mbuo duqv hoqc taux yiem E^fe^so Sou da'2 zaang, bun yie mbuo hiuv duqv taux njoux en. Njoux en se oix zuqc sienx kaux meih Ziouv Yesu Giduc, yie mbuo cingx daaih duqv njoux en. Se mv zeiz weic yie mbuo baamh mienh zoux nyei kuv sic. Zinh nyaanh yaac maaiz mv duqv, maiv maaih nyungc bietv duqv, se dongh Yesu Giduc hnangv. Yie mbuo laengz zingh yie mbuo Zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, meih maaih naaiv nyungc en, naaiv nyungc hnamv bun taux yie mbuo baamh mienh, bun yie mbuo haih duqv njoux se yiem Yesu Giduc. Yie mbuo laengz zingh Zaangc Diex. Tov Ziouv bun yie mbuo bieqc hnyouv naaiv douc Ging-Sou. Laengz zingh yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh. Dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen, aamen. Yie naaiv mingh mbuo maaih deix daux gaux nyei jauv. Liuz nor yie gorngv taux